Pamiarsa, parilaksana antuk nenten ngawak ngutang luu patut kaplajahin tur kamargiang saking alit. Indike inucap kawedarang Wali Kota Denpasar, Gusti Ngurah Jaya Negara. Wali Kota Denpasar Jaya Negara maosang, kantun akeh kawentenan luu ring wewidangan komoditas pantai, perairan, mangrove sane nyinahang rasa eling kramane antuk ngutang luu ring genah sane sampun kasiagayang kantun kirang tur polih uratian saking pamrentah, paikatan dane sumeken pisan ngelingang saha nyarengang yowanane utamannyane siswa sekolah antuk mresihang saha nglestariang palemahan mangdane bebas saking kawentenan luu, utamannyane luu plastik. Setiap tahun kan melibatkan anak-anak sekolah, Pak. Nggih. Gimana mungkin? Ini memang kita ternyata dalam proses lomba mangrove-nya anak-anak sekolah juga sangat senang karena beliau dapat, ya, menikmati mangrove, di samping itu dia memungut sampah sebanyak-banyaknya. Siapa yang mendapatkan sampah terbanyak itu akan dikasih hadiah juga oleh panitia, gitu sih. Agus Diatmika, Bali TV.